Gila. Passant, ce marbre couvre Agnor et Gila, du sang de Ganymède et d'Aphrodite née. La noble Hérode aima cette fille d'aînée, heureuse, jeune et belle, elle est morte, plein là. Car l'ombre dans le corps délicieux Gila, chez le prince infernal de l'île fortunée, compte les jours, les mois et la si longue année, depuis que loin des siens la parque l'exila. Hanté du souvenir de sa forme charmante, l'époux désespéré se lamente et tourmente, le pourpre sans sommeil du lit d'ivoire et d'or. Il tarde, il ne vient pas, et l'âme de l'amante, anxieuse, espérant qu'il vienne, vole encore, autour du sceptre noir que lève Radamante.